Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo Kathalia block ni Purbo Paharpur amchaini kaisini plot ni 75,000 sidi buphang tankha Jatrapur thanani police. Asalo sidi buphang tanphaimani jorao logio tongkha Jatrapur thanani OC Subroto Debnath no khobwi police tei TSR bahini. Kwrak salo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Kathalia block ni Purbo Paharpur amchaini kaisini plot ni hajar hajar sidi buphang tankha Jatrapur thanani police. Major ongjak kwbangma sidi buphang tanjakmani bai sidi bagan khlainai rokni kwpalo chwngkha hor. Patimungno twiwi Jatrapur thanani OC Subroto Debnath saka, Jatrapur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani Kathalia block ni Purbo Paharpur amchaini bolongo kaijak tongo kwbangma sidi buphang hwnwi. Koktwma manmani yagulo Jatrapur thanani Inspector Arup Debbarma, Sub Inspector Subhankar Sahani twidulmung bai logio 9 tei 11 Battalions ni TSR jawan tei chwla bwrwi police constable adongrokni chubachu bai sidi buphang tanani bagwi habao ongkhormani Jatrapur thanani police hwnwi. Wngya wngya hwnphano a salo 75,000 sidi buphang tankha Jatrapur thanani police. আমার কাছে গোপন সূত্রে খবর আসে, আমাদের নেউরামুড়াতে, অর্থাৎ পূর্ব পাহাড়পুরের জঙ্গল এলাকাতে অবৈধভাবে গাঁজা চাষ করা হয়েছে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমি, আমার সাথে আমার থানার ইন্সপেক্টর অরূপ দেববর্মা, সাব ইন্সপেক্টর অমর কিশোর দেববর্মা, সাব ইন্সপেক্টর শুভঙ্কর সাহা, অন্যান্য man and women এবং উমেন টিএসআর এবং 9 অ্যান্ড 11 ব্যাটালিয়নের টিএসআর সহকারে আমরা প্রায় 50 জনের একটা টিম আমরা বেরিয়ে পড়ি সেই খবরটার ইয়ের উদ্দেশ্যে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা নেউরামুড়া পৌঁছি। নেউরামুড়াটা আমাদের থানার সবচেয়ে দূরবর্তী এলাকা। আমরা প্রায় ইয়েতে ঠাম্মামুড়া এলাকা, বরখোলা এলাকা থেকে একদম আগে যাই, যেখানে আর গাড়ি যাচ্ছে না, ওইখান থেকে আমরা প্রায় আরও কিলোমিটার পাঁচেক আমরা জঙ্গল পথে গিয়েছি। ওইখানে গিয়ে দেখি বিস্তীর্ণ এলাকাতে, খবর সত্যি, বিস্তীর্ণ এলাকাতে গাঁজা চাষ করা হয়েছে। তো সেইভাবে আমরা টোটালি ফুল টিম আমরা সম্পূর্ণরূপে গাঁজা ডিস্ট্রাকশন করেছি। এখানে আনুমানিক প্রায় 75,000 গাঁজা প্ল্যান্ট হবে, প্রায় mature, almost mature হয়ে যাচ্ছে গাছগুলো। আমি সম্পূর্ণ ডেস্ট্রয় করে দিয়েছি। টোটালি সাতটা প্লট ছিল, তো ডেস্ট্রয় করা আমরা প্রায় প্রতিদিনই আমরা এখন বিভিন্ন দিকে যে খবর ভিত্তিতে আমরা ডেস্ট্রাকশন করে যাচ্ছি, এগুলো সম্পূর্ণরূপে শেষ না হওয়া পর্যন্ত আমরা কন্টিনিউ করব। Thank you. Phiyaba patimungo kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Jatrapur thanani police rokni thani sokpaijak tongo teibo dalbidal amchaini bolongo sidi buphang kaijak tongmani koktwma. Phaini salo bo omo hai saktharmung naharjaknai hwnwi saka Jatrapur thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.